Helo a chroeso I sesiwn adolygu Iechyd a Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant Safon Uwch Uned 3. Yn ystod y sesiwn heddiw fe fyddwn ni'n edrych ar gynnwys Uned 3 ar gyfer llwyfr Gofal Plant. Dyma yw'r papur ysgrifenedig sy'n cynnwys amrywiaeth o gwestiynau ar safbwyntiau seicolegol a chymdeithasegol, ymddygiad plant. Mae'r papur yn cael ei gyflwyno I ni mewn 2 rhan. Mae adran A yn 40 marc ac adran B yn 60 marc. Mae adran A yn ymwneud â deunydd sy'n cael ei ryddhau ymlaen llaw ar y 1af o Fawrth 2026. O fewn y papur arholiad, fe fydd disgwyl I myfyrwyr dangos gwybodaeth a dealltwriaeth o ofal plant. Mae yna geiriau gorchmynol amrywiol ar gyfer y cwestiynau yma ac yn amlwg mae ganddyn ni ymatebion gwahanol yn dibynnu ar beth yw'r gorchmynion. Yma welwn ni rhestr o gwestiynau AA1 sydd fel arfer yn tariff isel. Enghreifftiau o'r geiriau gorchymyn yw disgrifiwch, nodwch, rhestrwch. Mae'n syniad I chi ddod yn gyfarwydd gyda beth yw'r disgwyl yn ôl eich ymateb chi I rhain. Nawr fe welwn ni AA2 sef cwestiynau tariff canolig. Enghreifftiau er enghraifft yw lluniwch, esboniwch, eglurwch. Eto mae disgwyl I chi ymateb yn briodol yn ddibynnol ar beth yw'r geiriau gorchmynol. Mae cwestiynau AA3 fel arfer yn ymwneud gyda dadansoddi a gwerthuso. Mae'r geiriau yma wedyn fel dadansoddwch, aseswch, cymharwch yn disgwyl I chi I ddangos mwy o wybodaeth a dadansoddiad a gwerthusiad i'r cwestiwn hynny, neu'r cwestiynau hynny. Mae adran A y papur o Uned 3 yn edrych ar gwybodaeth penodol. Fe welwn ni enghreifftiau fan hyn o beth sydd yn gallu codi. Nid yw popeth wastad yn codi pob blwyddyn, ond mae angen I chi fod yn hyderus gyda'r meysydd datblygu a mae'n rhain yn corfforol, gwybyddol, ieithyddol, deallusol, cymdeithasol ac emosiynol. Yn ogystal â pwrpas a mathau o chwarae, y ffactorau gwahanol sy'n gallu effeithio ar ymddygiad plant, y damcaniaethau sy'n gysylltiedig gyda reoli ymddygiadau penodol ac wedyn y strategaethau a dulliau sy'n gallu cefnogi patrymau ymddygiad cadarnhaol. So does dim byd arall yn gallu codi yn adran A, dim ond beth sydd ar y sgrin ar hyn o bryd. Yn gyntaf heddiw edrychwn ni ar y damcaniaethau sy'n gysylltiedig â datblygiad ac ymddygiad plant. Mae yna 8 damcaniaeth, ond wedyn nifer o damcaniaethwyr tu fewn I bob damcaniaeth. Mae angen I chi fod yn hyderus gyda pwy yw'r damcaniaethwyr a I ba damcaniaeth maen nhw'n perthyn. Er enghraifft, gallwch chi cael cwestiwn arholiad sy'n gofyn I chi ddisgrifio y damcaniaeth bowbli ac yn amlwg bys y disgwyl bod chi'n gwybod bod bowbli yn gysylltiedig gyda'r damcaniaeth psychodynamig. Er mwyn helpu I gofio yr holl damcaniaethau, rydw I wedi newid y drefn yn y manyleb rhywfaint. Dyma yw'r llythrennau ar gyfer bob damcaniaeth. Mae fy myfyrwyr I wedi mynd I ffwrdd a cofio'r drefn yma ar gyfer y damcaniaethau priodol ac yn ogystal â cofio'r trefn yma a enwau pob damcaniaeth, rydw I wedyn wedi disgwyl iddyn nhw I gofio'r damcaniaethwyr. Felly, yn achos gwybyddol, dylai bod nhw'n gallu cofio taw PVB yw hi a Piaget, Vygotsky a Brewner felly sydd wedi cysylltu at y damcaniaeth gwybyddol. Y damcaniaeth cyntaf o'r damcaniaeth gwybyddol yw Piaget. Nawr mae Piaget yn teimlo bod plant yn dysgu gorau wrth rhyngweithio gyda'r amgylchedd, a dyma beth sy'n wir gyda ni yn y cyfnod sylfaen oherwydd mae plant yn mynd i'r ysgol am y tro cyntaf ac yn derbyn profiadau o'r byd trwy chwarae a rhyngweithio yn y profiadau amrywiol yma. Nawr mae Piaget yn cynnig 4 cam, y cam cyntaf sy'n hwyraidd weithredol, sef 0 I 2 mlwydd oed. Dyma ble maen nhw'n cael cyfle I rhyngweithio gyda'r amgylchedd I wella sgiliau echddygol bras a manwl, ac hefyd I weld bod gwrthrychau'n bodoli
dydyn nhw ddim yn gallu gweld y gwrthrych trwy'r amser. Yr ail cam wedyn yw cyn-weithredol, sef 2 i 7 mlwydd. Dyma ble mae plant falle'n dewis gwrthrych i gynrychioli rhywbeth, enghraifft gall fod bloc pren gyda nhw i gynrychioli car, ac yn amlwg mae nhw ond yn gallu gweld pethau o safbwyntiau eu hunan a nid safbwyntiau eraill. Y trydydd cam wedyn yw'r cam gweithredol diraethol. Dyma rhwng 7 i 11 mlwydd oed. Maen nhw'n dechrau gweld rhinweddau o wrthrychau, enghraifft cyfaint, mas, a maen nhw'n gallu aros yr un peth hyd yn oed pan mae'r ymddangosiad yn newid, ac maen nhw hefyd yn dechrau deall achos a effaith. Y 4ydd cam wedyn yw'r cam gweithredu ffurfiol. Dyma beth sy'n digwydd o tua 11-12 mlwydd oed. Maen nhw yn gallu meddwl am pethau'n llawer fwy rhesymol, maen nhw'n gallu meddwl am creu hypothesis eu hunan, maen nhw hefyd falle yn deall safbwyntiau eraill llawer yn well ac yn gallu analyddio safbwyntiau gwahanol, enghraifft falle safbwyntiau gwleidyddol, a mae rhain wedyn yn dod gyda aeddfedrwydd. Nawr mae'n bwysig bod gyda chi syniad o'r 4 cam yna. Yn ogystal â'r 4 cam yna, mae yna geirfa allweddol sy'n gallu helpu chi. Felly mae Piaget yn teimlo bod sgemau gyda plant, felly mae hwn yn rhywbeth fel blociau adeiladu mewnol sydd yn helpu dealltwriaeth, a mwyaf o profiadau mae plant yn cael eu rhyngweithio gyda'r amgylchedd, y mwy o sgemau sy'n adeiladu a felly y mwy o dealltwriaeth sydd ganddyn nhw. Nawr, wrth yn amlwg derbyn gwybodaeth newydd, mae angen addasu y gwybodaeth yma. So, os ni'n ystyried addasiadau fel deall synau anifeiliaid ac yn amlwg yn gallu cysylltu y synau anifeiliaid at yr anifeiliaid cywir, oherwydd mae'r cymhwysiad yn digwydd. Mae'r cymhwyso'n meddwl bod ganddyn ni dealltwriaeth gwell o'r byd, a ni'n gallu adnabod synau anifeiliaid ac wedyn cysylltu'r synau'n gywir oherwydd ni'n cymhwyso dealltwriaeth gwell o'r chwarae a'r dysgu sy'n digwydd. Enghraifft arall yw, yn amlwg, nid yw yn fel gyda 4 coes, ond yn gallu fod yn ci, mae'n gallu fod yn nifer o anifeiliaid gwahanol hefyd. Nawr, mae'r equilibrium yn ble mae'r sgemau yn delio gyda'r derbyn gwybodaeth newydd ac yn addasu'r gwybodaeth i ffeindio rhywfaint o cydbwysedd gyda y gwybodaeth newydd. Nawr, wrth gwrs, mae aeddfedrwydd oedran yn helpu sut mae plant yn deall, ac mae Piaget yn teimlo mae plant yn amlwg yn gallu deall pethau fwy cymhleth wrth i'r oedran cynhyddu. Ond fel dwedais i ar y dechrau, dysgu trwy profiad chwarae sy'n bwysig mwyn helpu plant i hangu ar y sgiliau sydd ganddyn nhw. Yn y damcaniaeth gwybyddol, mae hefyd ganddyn ni Vygotsky. Mae Vygotsky hefyd yn teimlo'n gryf bod chwarae gyda pobl yn y gymuned, pobl yr un oedran, pobl sy'n hŷn, yn gallu ehangu ar cyfleoedd o'n ôl dysgu ieithoedd, dysgu geirfa a enghangu ar deallusrwydd. Nawr, mae Piaget yn teimlo ein bod ni â parth datblygiad proximum, sef the zone of proximal development. Dyma bleth mae plant yn gallu cael profiadau gyda eraill mwyn dysgu mwy. So felly pethau fel yn y diagram yma, what I can learn with help is the zone of proximal development. So mae hwn yn meddwl os mae ganddyn ni oedolyn, person falle sydd yn hŷn, brodyr chwiorydd sy'n gallu helpu'r unigolyn, mae nhw'n fwy tebygol o ddysgu mwy. Ein PMG wedyn yw'r person mwyaf gwybodus, felly y person hŷn, y brawd neu chwaer hŷn yna, mwyn ehangu ar sgiliau a hefyd falle helpu gyda pethau sy'n fwy heriol. So mae Piaget yn teimlo nid camau oedran specific fel Piaget sy'n digwydd, mae hwn jyst yn broses naturiol o ble mae plant yn gwneud pethau mwy heriol gyda mwy o brofiad a hefyd wrth i oedran cynhyddu. Mae Vygotsky yn teimlo bod sgaffaldio yn help mawr wrth i blant ehangu ar sgiliau. Gallwn ni sgaffaldio wrth i ni wneud gwaith ysgrifenedig, gallwn ni hyd yn oed sgaffaldio pan fydd baban yn dysgu sut i gerdded, wrth i ni gosod gwrthrychau, objects
yn yr ystafell mwyn iddyn nhw i gallu i deithio o un gadair i'r cadair arall enghraifft. Peidiwch yn nghofio eto am y person mwyaf gwybodaeth, yn Saesneg MKO, more knowledgeable other, a fel dwedais i, nid yw Piaget yn teimlo bod angen i ni gyflawni hyn mewn unrhyw oedran specific, ac mae bwysig falle bod ni'n cael profiadau dysgu dan arweiniad ac yn gallu cydweithio gyda cyfoedion a sicrhau bod y modeli yma yn effeithiol i'r plant gallu ehangu ar y sgiliau. Y trydydd damcaniaethwr yn y damcaniaeth gwybyddol yw Brewner. Mae Brewner yn credu eto taw dylanwad oedolion yw'r peth pwysica. Mae oedolion yn amlwg yn gallu cefnogi a hwyluso'r dysgu wrth gynorthwyo, wrth arsylwi, wrth adnabod gwendidau a cryfderau sydd gan yr unigolyn. Mae e hefyd yn teimlo mai pwysigrwydd i chwarae, cael profiadau go iawn o gwneud pethau, arbrofi, gwneud camgymeriadau a dysgu felly o'r camgymeriadau. Mae e'n teimlo felly bod y cwricwlwm yn rhyw fath o spiral oherwydd mae angen cylchdroi o amgylch yr un gweithgareddau, ni'n ail ymweld gyda'r un dasg ac wedyn mae gwelliant yn digwydd. Yn ystod y broses dysgu, mae Brewner yn teimlo bod yna 3 cam i'r broses dysgu. So'r cam gyntaf yw inactive, so dyma ble mae plentyn yn cael cyfle i symud y corff, helpu trwy dysgu, sef falle enghraifft siglo rattle, yn deall bod yna teimlad i'r rattle, ond hefyd bod yna achos a effaith yn ôl sŵn. Yr ail cam wedyn yw'r iconig, felly dyma ble mae plentyn yn dysgu trwy synhwyrau, gweld, arogli, blasu, cyffwrdd a pethau. Ac wedyn y trydydd cam yw deall pethau yn llawer yn ddyfnach oherwydd y profiadau sydd wedi digwydd yn ystod y cam inactif a'r cam iconig. Mae Brewner hefyd yn cytuno taw sgaffaldio sy'n gweithio gwell gyda dysgu. Enghraifft, mae oedolyn yn gallu hwyluso neu cynorthwyo'r dysgu wrth dorri gweithgareddau i isrannau a rhoi cymorth iddyn nhw. Yn amlwg wrth arsylwi ar y plentyn, ni'n gallu gweld ar gwendidau cryfderau ac wedyn gosod sgaffaldio pwrpasol yn ei le. Dyma yw astudiaeth achos ar gyfer rhan A y papur. Cymerwch ychydig o funudau i ddarllen yr astudiaeth yma ac wedyn edrychwn ni ar gwestiwn arholiad Brewner. Dyma parhad i'r un cwestiwn arholiad a'r un astudiaeth achos. Felly dyma yw'r cwestiwn. Disgrifiwch sut mae Bethan yn gallu defnyddio damcaniaeth wybyddol Brewner i gefnogi datblygiad Dafydd. Yn amlwg, be gallwn ni sôn am fan hyn yw rhwng 1 i 6 mlwydd oed, mae ganddyn ni y cyfnod iconig. Mae angen i ni hefyd ystyried taw mae Dafydd yn storio gwybodaeth wrth iddo fe dysgu mewn lluniau, arogl, blas a chyffyrddiad. Mae oedolyn yn gallu helpu Dafydd i ddeall gwybodaeth trwy diagramau, lluniau a mapau sy'n cyd-fynd gyda geiriau. Mae e'n dysgu trwy darganfod, felly defnyddio'r synhwyrau i ddarganfod y byd, ac yn amlwg wedyn mae yna sgaffaldio yn bwysig wrth i ni adeiladu ar y sgiliau sydd ganddo yn barod, ac felly pwrpas y dylanwad oedolyn yn yr achos yma. Mae Bethan felly yn gallu cefnogi Dafydd i ddysgu ar lefel uwch, oherwydd mae Brewner yn pwysleisio ar rhyngweithiad rhwng plentyn ac athrawon neu plentyn a phobl hŷn. Ac wedyn gall Bethan darparu gweithgareddau a thasgau i wella a herio Dafydd. Gyda'r cwricwlwm spiral wedyn, yn amlwg gallwn ni cynhyddu anhawster y dasgau. Mae hwn yn rhoi cyfle i ail ymweld ac ail adrodd ac ychwanegu i y dealltwriaeth sydd ganddo ni. Mae Bethan yn gallu darparu'r adnoddau dysgu sy'n ymwneud â'r synhwyrau, a hefyd mae'n bwysig i Bethan modelu mwyn i Dafydd gallu copïo a dysgu a arsylwi ar y pethau cadarnhaol. Mae Dafydd yn dysgu mwy os mae'n ailadrodd ac yn ail ymweld mwyn atgyfnerthu'r dealltwriaeth sydd ganddo fe. Mae hefyd angen rhywfaint o gweithio annibynnol, a felly mae'r broses yma yn gallu annog Dafydd i weithio'n annibynnol,
a yn amlwg mae'n bwysig gosod tasgau heriol mwyn cadw diddordeb y plentyn, ond i beidio gwneud tasgau sy'n rhy anodd hefyd. O fewn y damcaniaeth biolegol, mae ganddyn ni Raymond Cattell. Mae Raymond Cattell yn enwog am gynhyrchu holiadur personoliaeth, sef yr 16 PF, the 16 Personality Factor. Mae e'n teimlo bod personoliaeth plentyn yn cael ei ffurfio rhwng enedigaeth a 6 mlwydd oed, a bod y plentyn yn datblygu agweddau cymdeithasol sylfaenol o sicrwydd neu ansicrwydd yn ystod y cam yma. Mae Raymond Cattell hefyd yn adnabod taw babanod, plentyndod, oedol, glasoed, yna eiddfedrwydd a canol oed a hen oed yw'r camau falle fwyaf amlwg o fewn y datblygiad, a mae e'n credu bod personoliaeth plentyn yn cael ei ffurfio yn bennaf o profiadau ac agweddau cymdeithasol, enghraifft diogelydd a diogelwch, a mae e hefyd yn teimlo bod profiadau cadarnhaol yn y cartref, meithrinfeydd, ysgolion yn cyfrannu i'r plentyn hefyd yn datblygu agweddau positif tuag at y gymdeithas a'i hunan. Isenc wedyn yw'r ail damcaniaethwr. Nawr mae e'n teimlo bod plant yn datblygu personoliaeth sydd yn cyd-fynd gyda genetics, so hynny yw sut mae plant yn cael ei eni a magu gyda'r celloedd mewnol. Nawr mae e'n teimlo bod yn bennaf yn fiolegol yw'r rhannau o'r personoliaeth yma, a bod yna 2 dimensiwn, sef ydy'r plentyn yn allblyg neu'n mewnblyg, ac wedyn ydyn nhw yn neurotic neu yn sefydlog. Fe ychwanegodd Isenc 3ydd dimensiwn o seicotiaeth a cymdeithasoli hefyd. Ac wedyn mae ganddyn ni Gofal fel y 3ydd damcaniaethwr, sef rhywun oedd yn credu bod yna normau yn twf a datblygiad, a dylai fod plant yn bwrw y normau yma trwy be bysa fe'n disgrifio yn cerrig milltir. Roedd ganddo fe wedyn Gosal's developmental schedules, sef beth dylai fod plant yn gallu gwneud erbyn oedran penodol. Nawr, roedd Gofal hefyd yn teimlo bod y datblygiad yma yn dibynnu ar ffactorau mewnol, sef genetig, personoliaeth a thwf, corfforol a meddyliol, ond hefyd pethau allanol fel ein diwylliant, cefndir, amgylchedd a rhyngweithiadau cymdeithasol. So Maslow yw'r damcaniaethwr cyntaf o'r theori deneiddiol. Nawr mae e'n teimlo bod gan unigolion 5 cyfnod o anghenion yn ôl y hierarchaeth. Nawr mae'r anghenion ar waelod yr hierarchaeth yn yr anghenion sylfaenol mwyaf falle syml i ni gallu dod o hyd i, fel aer, bwyd, dŵr, cysgod, cwsg, dillad ac ati. Nawr, yn y mwyafrif o achosion, yn amlwg mae'r anghenion yma yn rwydd i unigolion, ond pan ni'n ystyried falle effeithiau tlodi, mae nifer o blant yn amlwg yn cael anhawsterau gyda diet citbwys, gyda cysgu, oherwydd dyw'r llety ddim yn addas ar ei cyfer. Nawr, yn yr achos yma wedyn, bysa unigolion yn ffeindio fi hun anodd i ddringo'r hierarchaeth ac i symud mewn i'r ail rheng, sef diogelwch. Mae yn amlwg Maslow yn teimlo wrth i ni wedyn teithio trwy'r hierarchaeth yma, mae'r anghenion uwch fel hunan barch rhyngweithio cymdeithasol yn anoddach i ni gyrraedd, ac mewn rai achosion nid yw pob plentyn yn cyrraedd brig yr hierarchaeth. Os edrychwn ni ar y cwestiwn arholiad yma sydd gwerth 6 marc, y peth cyntaf mae angen sylwi yw'r berf gorchmynol, sef esboniwch. Mae angen felly esbonio sut mae damcaniaeth Maslow yn gallu cefnogi ymarferwyr i fodloni anghenion plant mewn lleoliadau blynyddoedd cynnar. Felly, falle'r man cychwyn yw i ystyried bod y hierarchaeth Maslow yn ystyried holl anghenion datblygiadol plant, a mae hwn yn amlwg yn bresennol gyda'r theori, yn ôl datblygiad corfforol, emosiynol, cymdeithasol, gwybyddol a hefyd ieithyddol.
Nawr, i ni hefyd yn gwybod bod Maslow yn teimlo bod angen diwallu anghenion unigolion ym mhob cam mwyn symud mlaen i'r nesaf. Felly, os mae plentyn yn cael anhawsterau, efallai mae hwnna'n gysylltiedig gyda'r cam o'r hierarchaeth Maslow mae nhw'n sefyll mewn ar hyn o bryd. Mae hwn felly'n angenreidiol i ni i ddeall ar gyfer datblygiad o bersonoliaeth a hefyd cynnydd mwyn sicrhau ydy plentyn yn peidio falle cyrraedd targedau neu nodau arbennig oherwydd yr anghenion Maslow yma. Yn amlwg, y fwyaf uchel neu'r lefel uchaf o anghenion yw hunanwireddu, a dyma pam fyddwn ni'n cyrraedd ein potensial llawn, ac yn amlwg dyw rai plant ddim yn gallu cyrraedd eu potensial llawn oherwydd anhawsterau yn is yn y hierarchaeth. Mae'r hierarchaeth anghenion Maslow yn helpu ni wedyn i ddeall anghenion penodol plant. Ni'n gorfod diwallu pob angen biolegol a ffisiolegol yn gyntaf, a wedyn os yw plant enghraifft yn llwglyd neu mae llawer o flinder, mae hwn wedyn yn gallu arwain at problemau canolbwyntio. Os ni'n gallu diwallu'r anghenion hyn, yn amlwg byse hwn wedyn yn gallu helpu nhw i chwarae, helpu nhw i ganolbwyntio, helpu nhw i gwblhau gwaith llawr yn haws. Os i ni yn amlwg mewn lleoliad blynyddoedd cynnar, fel mae'r cwestiwn yn cyfeirio at, mae angen sicrhau bod ni'n bodloni'r anghenion sylfaenol yma gyntaf. Ydyn ni felly yn gallu sicrhau bod y plentyn yn derbyn bwyd, mae nhw'n gynnes, mae ganddyn nhw dillad, a mae ganddyn nhw digon o gwsg, a mae hwn wedyn yn amlwg mynd i helpu yn datblygiad a cynnydd yr unigolyn. Os nad yw ymarferwyr yn diwallu'r anghenion sylfaenol yma, yn amlwg mae e'n rhwystyr i'r blentyn i gallu cyrraedd lefelau uwch yn yr hierarchaeth. Efallai mae ganddyn nhw newyn, efallai does dim diogelwch personol gyda nhw a maen nhw ddim yn teimlo'n cyfforddus yn mynd adref na chwaith yn y sefydliad. Unwaith yn amlwg i ni'n gallu cwrdd ar anghenion sylfaenol yma, mae plant wedyn yn fwy ymwybodol o pethau fel pryder, pan maen nhw'n cael eu gwahanu gan riant neu gofalwr, ac maen nhw'n gallu ofni gweithgareddau newydd sy'n ymwneud â cyfnod diogelwch a diogeledd i ffwrdd o y person sydd wedi falle fod yn brif rôl iddyn nhw o fewn eu bywydau hyd at hyn. Felly beth mae angen i ymarferwyr mewn lleoliadau diwallu anghenion plentyn gyntaf yw iddyn nhw i gallu gwneud ffrindiau ac i ffurfio ymlymiadau gyda pobl allweddol yn y lleoliad blynyddoedd cynnar mwyn yn amlwg gallu cymryd y cam nesaf yn y hierarchaeth. Os edrychwn ni yn y pedwerydd cam o'r hierarchaeth Maslow wedyn, sef parch, yn amlwg os yw plentyn yn gallu ennill annibyniaeth, os maen nhw'n gallu cyflawni pethau'n llwyddiannus a maen nhw'n cael canmoliaeth, maen nhw wedyn yn gallu tyfu mewn hyder ac felly cyflawni rhywbeth ar pen eu hunan fel clymu esgidiau, bwyta, burbryd, a mae hwn yn amlwg yn helpu iddyn nhw wedyn i cyrraedd yr hunanwireddu. Yr hunanwireddu yw ble maen nhw'n gwireddu potensial personol, cwrdd ar targedau yma. Mae hwn yn amlwg yn datblygu dros amser oherwydd bod ganddyn nhw boddhad yn y sefyllfa gyda'r ymarferwyr, yn y lleoliad, ac mae nhw wedyn yn amlwg yn cynllunio gweithgareddau addas ar gyfer oedran ac anghenion y plentyn mwyn iddyn nhw i gallu cyrraedd y nodau unigol yma. Yr ail damcaniaethwr ar gyfer y damcaniaeth deneiddiol yw Rogers. Y geiriau allweddol ar gyfer Rogers yw hunanwireddu, personoliaeth, hunanddelfrydol, hunan go iawn a profiadau. Mae Carl Rogers yn teimlo bydd plentyn sydd wedi profi agwedd cadarnhaol ddiamod yn meddu ar yr hunan real neu'r hunan go iawn a'r hunan ddelfrydol, a mae rhain yn eitha tebyg oherwydd bod ganddo nhw lefel uchel o hunan barch. Bydd yr unigolion yma wedyn yn hyderus ac yn agored ac yn gosod targedau uchelgeisiol o'i hunan yn y hunan ddelfrydol ac yn falle cwblhau ac yn llwyddiannus o fewn gweithgareddau yn y dosbarth ac yn gallu cyflawni yr hunanwireddu o hierarchaeth Maslow.
Wrth edrych ar y damcaniaeth deallusrwydd emosiynol, mae ganddyn ni un damcaniaethwr sef Daniel Goleman. Yn ôl y rhestr wirio ar gyfer Goleman wedyn, mae yna 5 ran. Mae hyn yn dibynnu yn amlwg ar sgiliau, emosiynau, empathi. Ydyn ni'n deallus yn academaidd ac yn emosiynol. Ydyn ni'n gallu reoli a rheoleiddio ein emosiynau ac wedyn cwricwlwm addysg perthnasau a cyfleoedd cymdeithasol. Yng Nghymru, ni nawr yn deall bod deallusrwydd emosiynol yr un mor bwysig a deallusrwydd academaidd. Felly, beth i ni nawr yn gwneud o fewn y cwricwlwm yng Nghymru yw dysgu elfennau o bywydau cymdeithasol ac emosiynol mwyn gwella ar ein deallusrwydd emosiynol. Mae ymchwil yn dangos os ydyn ni yn ddeallus yn academaidd, nid o reidrwydd ydy hwn yn arwain at lwyddiant oherwydd mae angen deallusrwydd emosiynol mwyn i ni gallu llwyddo yn enwedig o fewn perthnasau a rolau arweinyddol. Yn amlwg mae deallusrwydd emosiynol yn ymwneud gyda adnabod a mynegu a deall a rheoli teimladau ein hunan a eraill, ac wrth i ni eiddfedu, mae plant yn dod yn well yn adnabod a reoleiddio ei emosiynau hunan yn ogystal â eraill o'i amgylch. Gyda mwy o brofiadau cymdeithasol, mae plant yn amlwg yn adnabod ac yn reoli ac yn meithrin emosiynau o bobl eraill, ac mae nhw wedyn yn gallu mynegu'r emosiynau sy'n briodol o fewn sefyllfaoedd cymdeithasol gwahanol. Mae'r gallu wedyn i reoli a reoleiddio ein emosiynau yn amlwg yn allweddol wrth i ni gynnig ein hunan neu mynegu ein hunan mewn sefyllfaoedd cymdeithasol gwahanol. Gyda'r damcaniaeth dysgu cymdeithasol, mae ganddyn ni bandiwra. Nawr, mae bandiwra yn teimlo taw dyma yw sut mae plentyn yn aml yn arsylwi, cyfoedion ac oedolion ac yn modelu neu'n efelychu ei ymddygiad agweddau a ymatebion emosiynol. Mae'r damcaniaeth yma yn ystyried sut mae'r ffactorau gwybyddol ac amgylcheddol yn dylanwadu ar dysgu ymddygiad dynol. So mae ganddyn ni'n amlwg pa mor bwysig yw'r amgylchedd, ffrindiau, modelau rôl ac wrth gwrs yr arbrawf bobo. Nawr, mae bandiwra yn credu bod plant yn gallu dynwared ymddygiad da a drwg, ac wedyn yn amlwg yn yr arbrawf bobo welon ni ar oedolyn yn ymddwyn yn ymosodol tuag at dol plastig, ac wedyn mae'r plentyn yn dynwared ymddygiad ymosodol hefyd. Nawr, mae e'n teimlo bod hyn yn digwydd mewn 2 rhan, sef gweld, dynwared a modelu. A mae'r dysgu'n effeithiol os mae'r broses dysgu a egwyddorion sylfaenol. A'r egwyddorion sylfaenol wedyn yw sylw, so yn amlwg mae effaith negyddol ar y dysgu os nad yw plentyn yn gallu cymryd neu roi ei sylw at rhywbeth. Cadw, ydyn ni'n gallu storio neu cadw'r gwybodaeth a'i adalw yn y dyfodol. Ydyn ni'n gallu atgynhyrchu, sef ailadrodd yr hyn i ni wedi dysgu, a cymhelliant, sef oes gan y plentyn cymhelliant i ailadrodd yr ymddygiad tebyg yn y dyfodol. Nawr, mae bandiwra yn teimlo, mae hwn yn allweddol ar gyfer athrawon a rhieni mwyn i'r plentyn gallu modelu ei hunan ar gydberthnasau cadarnhaol a pobl sydd yn amoesau cywir fel bod yn garedig, bod yn barchus a helpu pobl eraill. Damcaniaethwr cyntaf o'r damcaniaeth psycho-cymdeithasol yw Ryta. Mae Ryta yn teimlo taw bond ac ymlymiad sy'n helpu ffurfio ymddygiad plant yn y dyfodol. Os oes plentyn wedi dioddef o amddiffadrwydd, so deprivation, mae hwn wedyn yn gallu achosi mwy o ansicrwydd ac ymddygiad heriol yn y dyfodol. Nawr, yn ôl yr ymddygiad yma, mae e'n teimlo gall plant datblygu gwydnwch, sef y gallu i bownsio nôl neu ddelio gyda straen, ac mae e'n trafod bod effaith digwyddiadau heriol ar unigolion
yn wedyn effeithio ar faint neu pa mor wydn yw pobl. Yn amlwg wedyn mae ysgogiadau gwahanol yn gallu achosi i berson i ymateb yn well i sefyllfaoedd gwahanol. Enghraifft, os mae rhywun wedi profi digwyddiadau niweidiol fel colli teulu, mae hwn yn rhoi straen ychwanegol arnyn nhw ac mae nhw'n gallu plygu o dan y pwysau yna. Ond hefyd, mae'n bosib i rai unigolion peidio plygu dan y pwysau yna a rheoli a adferu gyda falle digwyddiadau yma ac yn defnyddio hwn i sbarduno bywyd sy'n gwell neu fwy boddhaol na'r profiadau traumatic gwreiddiol. Mae e hefyd yn teimlo bod profiadau cymdeithasol yn amlwg yn siapio neu llunio sut mae plentyn yn delio gyda sefyllfaoedd gwahanol, ac mewn rai achosion ble nad oes falle gwydnwch gan unigolyn, mae'r digwyddiadau traumatic o'r gorffennol yn gallu arwain at oediadau datblygiad. Nesaf yn y damcaniaeth seicl gymdeithasol mae ganddyn ni Erikson. Credai Erikson fod personoliaeth plentyn yn datblygu fesul cam a disgrifiodd rhyngweithio cymdeithasol unigolion ar draws pob cam bywyd a rôl perthnasoedd mewn datblygiad cymdeithasol. Felly y perthnasoedd yma sydd yn allweddol neu'n sylfaen ar gyfer datblygiad emosiynol a chymdeithasol. Mae yna 9 cam datblygiad a mae rhain hefyd yn cael eu categoreiddio fesul oedran. O fewn bob cam mae yna rhyngweithio cymdeithasol ac yn amlwg pwysigrwydd perthnasoedd, ac o fewn pob un o'r camau yma, mae Erikson yn teimlo bod yna argyfwng neu wrthdaro y mae angen datrys. Mae hwn yn amlwg yn ystyried pwysigrwydd felly'r amgylchedd a pherthnasoedd mwyn medru goresgyn y rhwystrau yma. Felly mae angen cwblhau pob tasg yn llwyddiannus mwyn datblygu a gwneud cynnydd. Mae hwn hefyd yn rhoi cyfle i ni ffurfio cryfderau neu gwendidau mewn personoliaeth wrth mynd trwy pob cam. Rhai enghreifftiau wedyn o'r camau yw gobaith, ewyllus, pwrpas, hyder, ffyddlondeb, cariad, gofal a doethineb. A fel wedys i'n gynharach, mae rhain yn cael ei fesul wedyn yn ôl oedran hefyd. Mae pob person ifanc yn profi'r gwrthdaro a'r bwriad wedyn yw i blant gallu sefydlu hunaniaeth identity wrth iddyn nhw arbrofi gyda'r mathau o rhwystrau amrywiol. Credai Erikson bod profiadau bywyd yn dylanwadu ar ymddygiad a rhyngweithio unigolion am weddill eu bywydau, ac mae'n bosib i mynd nôl neu ail ymweld gyda camau nad oedd yn llwyddiannus mwyn gwella neu goresgyn y rhwystrau mewn ffordd gwahanol. Mae'r blynyddoedd cynnar felly yn bwysig wrth sefydlu cariad, annibyniaeth a blaengaredd. Mae damcaniaeth Erikson yn lliwio ymarfer heddiw gan ei fod hi'n rhoi trosolwg o ddatblygiad cymdeithasol ar draws y camau bywyd ac yn pwysleisio felly ar pwysigrwydd perthnasoedd cymdeithasol mewn datblygiad. Awgrymodd Freud bod ein ymddygiad yn datblygu trwy ein plentyndod. Mae yna gwahanol agweddau o'n personoliaeth a mae rhain wedi sylfaenu yn y profiadau yr ydym yn cael mewn camau bywyd o'n plentyndod. Y geiriau allweddol ar gyfer y damcaniaeth yma yw y 3 cam, ID, ego, uwch ego, meddwl anymwybodol a rhyngweithio. Credai bod chwarae'n cynnig cyfleoedd i blant i ddelio â phrofiadau a ddigwyddiadau traumatic trwy darparu ffordd iddyn nhw mynegu eu hunain wrth chwarae. Mae'r chwarae wedyn yn helpu plant i reoli y teimladau a delio gyda sefyllfaoedd sydd wedi achosi trauma neu straen iddynt yn y gorffennol.
Yr ID yw beth sy'n digwydd yn hollol anymwybodol, a dyma ffynhonnell pob ysfa sylfaenol. Felly dyma beth sy'n ni'n cael ei eni gyda, a mae'n cynnwys ein greddfau. Yr ego yw rhan o'n personoliaeth sy'n seiliedig ar reality, ac mae'n sicrhau bod ysfa'r ID yn cael ei bodloni mewn ffordd sy'n realistig, sy'n ddiogel a hefyd yn derbyniol yn gymdeithasol. Mae'n bwysig fan hyn ein bod ni'n dysgu terfynau ar yr hyn sy'n dderbyniol ac anerbyniol. Yr uwch ego wedyn yw rhan o'r personoliaeth sy'n seiliedig ar y credoau a'r moesau i ni wedi datblygu o'n teuluoedd a'r gymdeithas i ni'n byw mewn. Cwestiwn arholiad arall. Gwerthuswch sut mae damcaniaeth yn esbonio arwyddocâd profiadau yn ystod blynyddoedd cynnar i ddatblygiad plant. Felly, be gallwn ni trafod fan hyn neu gwerthuso yw credau Freud y gall y profiadau a gaiff plant cyn iddo fod yn 5 oed, benni sut maen nhw'n datblygu trwy plentyndod i fod yn oedolyn. Yn amlwg mae e'n canolbwyntio ar yr effeithiau y mae profiadau plentyndod yn cael ar bersonoliaeth sy'n datblygu. Mae'n ystyried pwysigrwydd natur a mwgwraeth ac yn pwysleisio pwysigrwydd y ddau. Mae Freud hefyd yn teimlo bod personoliaeth yn cael ei ffurfio yn ystod blynyddoedd cyntaf bywyd, a dyma sut mae rieni a gofalwyr yn rhyngweithio gyda plant yn amlwg yn cael effaith hir dymor ar y datblygiad neu cyflyrau emosiynol plant. Hefyd mae llawer o bersonoliaeth plentyn wedi sefydlu'n llwyr erbyn 5 mlwydd oed, ac efallai na fydd rhai sydd wedi profi plentyndod difreintiedig neu gamdrinio byth yn addasu na'n datblygu yn normal, neu fel ni'n disgwyl. Hefyd mae ganddyn ni be mae Freud yn meddwl yw'r anymwybodol. So beth ni'n gwneud falle heb ein bod ni yn deall neu'n gwybod bod yn digwydd, a mae hwn yn pennu ymddygiad rhywun, ac yn amlwg mae wedi dosbarthu'r personoliaeth i'r 3 rhan, sef yr ID, yr ego a'r uwch ego. Yr ID sy'n hollol anymwybodol, a dyma yw beth ni'n cael ei eni gyda, dyma yw ein greddfau. Yr ego wedyn yw rhan o'r personoliaeth sy'n seiliedig ar sicrhau bod yr ysfa'r ID yn cael ei ystyried mewn ffordd realistig a call diogel a derbyniol, ac yn amlwg mae sut i ni wedi dysgu terfynau yn helpu ni i wybod beth yw'r penderfyniadau derbyniol. A wedyn yr uwch ego yw ein credoau a moesau i ni wedi datblygu o ein rhyngweithiadau gyda'r gymdeithas, teuluoedd a ble i ni'n byw. Yn anffodus, roedd llawer o ymchwil Freud wedi gwneud ar pobl gwyn dosbarth canol, a doedd e ddim wedi ystyried amrywiadau cymdeithasol y diwylliannol, ac yn amlwg mae gan bob dosbarth a ddiwylliant syniadau o gwerthoedd gwahanol, felly dydyn ni ddim yn gallu cyffredinoli canfyddiadau am bob diwylliant. Bowbli sydd nesaf, a dyma'r geiriau allweddol ar gyfer y damcaniaeth yma, amddiffadedd mewnol, monotropi, ymlymiad, dull person allweddol. Awgrymodd Bowbli bod ymlymiad yn ein helpu ni i oroesi gan ein bod yn sicrhau diogelwch y plentyn. Awgrymodd y theori yma bod plant yn cael ei eni gyda angen cynhenid i ffurfio ymlymiad, a mae'r ymlymiad o'r fath yma yn gymorth i oroesi trwy sicrhau bod y plentyn yn derbyn gofal ac amddiffyniad. Mae Bowbli yn teimlo dylai fod yr ymlymiad yma yn digwydd yn ystod be mae e'n galw yn y cyfnod critical, sef yn ystod y 2 flynedd cyntaf o bywydau'r plentyn. Mae'r hyn sy'n digwydd yn y misoedd a'r blynyddoedd cynharaf felly yn cael effaith dwfn a hir barhaol ar y plentyn yn y dyfodol. Yn amlwg, mewn rhai achosion, mae y cwlwm agosrwydd rhwng y plentyn a'r fam yn gallu torri trwy wahaniad. Mae hyn wedyn yn achosi niwed seicolegol gan arwain at droseddu neu anhawsterau emosiynol yn y dyfodol. A gallwn ni galw hwn felly yn yr amddiffadedd mewnol, mae rhywun yn dioddef ble mae'r ymlymiad yn torri.
Mae'r plant sy'n derbyn cefnogaeth a gofal cyson yn gallu fod yn fwy tebygol o ddatblygu ymlymiad diogel, tra bod plant sy'n derbyn gofal llai dibynadwy yn cael effaith o osgoi cysylltiadau cymdeithasol neu anhrefn personol. Monotropy yw beth i ni'n galw y perthynas sy'n ffurfio gyda un person, a mae hwn yn bwysicach na unrhyw beth arall i bob baban. Felly y monotropy yw bowbly yn teimlo bod un perthynas yn bwysicach na'r gweddill. Y dull person allweddol wedyn yw ble mae anghenion emosiynol, corfforol, cymdeithasol yn cael ei diwallu, ac i ni'n canolbwyntio ar rhoi'r cysur a'r sylw i ffurfio'r ymlymiad dwys trwy canolbwyntio ar dull person allweddol. Yn y gyntaf, yn y damcaniaeth ymddygiadol, mae ganddyn ni Pavlov. Mae Pavlov yn enwog am cyflyru clasuriol, sef edrych ar sut gall plant cael ei gyflyru condition i ymddwyn mewn ffordd arbennig a dysgu ymddygiad. Mae y proses o ailadrodd yn digwydd mwyn cyflyru neu dysgu person sut i ymddwyn a ymdopi gyda sefyllfaoedd gwahanol, ac felly mae'r magwraeth, sef yr amgylchedd, yn gallu dylanwadu ar sut i ni'n ymddwyn, tyfu a datblygu yn y dyfodol. I ni eisiau wedyn amlwg i plant gallu dysgu i gysylltu gwahanol ymddygiadau gyda gwahanol ymatebion mewn ffordd cadarnhaol. Os i ni'n edrych ar yr arbrawf gyda'r ci, ble i ni'n gosod stimulus, mae hwn yn amlwg yn dangos mae arbrawf rheoledig yn gallu sicrhau canlyniadau tebyg yn ôl os yw'r stimulus a'r cloch yn canu ble mae'r bwyd yn cael ei osod ar gyfer y ci. Mae yn amlwg hwn yn cynnwys ysgogiadau niwtral a ysgogiadau heb ei gyflyru, felly mae'r dysgu yn hir dymor. Felly, enghraifft, os yw plentyn yn cael sylw am weithred neu am siarad mewn ffordd arbennig ac mae'r ymateb ni'n derbyn yn ddymunol, mae'n debygol o ail-wneud yr ymddygiad. Ond wedyn, os mae'r ymateb yn negyddol ac mae'n anhebygol felly o ail-wneud yr ymddygiad. Enghraifft, gall plentyn wybod bod crio'n tynnu sylw ei rhieni ac felly fyddant yn ail-gwneud hynny. Arbrawf arall oedd Watson, ble roedd cyflyru cysurol yn digwydd. Yn amlwg roedd yna ysgogiadau gwahanol mwyn disgwyl ymateb penodol. Gyda'r arbrawf, fe wnaeth Albert ofni llygoden wen oherwydd y sŵn roedd yn gysylltiedig gyda y llygoden, felly cafodd Albert ei gyflyru i ofni'r llygoden fawr. Defnyddiodd Watson yr arbrawf yma i honni gall rieni hefyd cyflyru eu plant i ymddwyn mewn ffordd penodol, ac mae'n enwog am ddweud y gallai cyflyru unrhyw blentyn i lwyddo mewn unrhyw fath o swydd oherwydd y cyflyru gyda y llygoden. Teimlodd Watson bod yna pwysigrwydd mawr ar magwraeth a'r posibilrwydd y gallai plentyn ddod yn unrhyw fath o'i ddewis mewn bywyd gyda magwraeth cefnogol. A roedd dull Watson o ymdrin gyda Albert bach yn ffordd iddo fe gallu cadarnhau hyn. Nesaf mae ganddyn ni Skinner. Teimlau Skinner eto cyflyru gweithredol sydd yn allweddol. Roedd e'n teimlo taw ailadrodd, yr un fath o broses, roedd yn dysgu ymddygiadau delfrydol. Yn amlwg mae ganddyn ni arbrawf arall gyda'r bocs Skinner. Mae'r bocs Skinner yn amlwg yn ymwneud gyda sut mae llygoden yn ymateb i atgyfnerthiad cadarnhaol trwy ryddhau bwyd i'r llygoden tu fewn. Ac yn amlwg mae'r gweithredoedd niwtral yma yn helpu i ni gallu sicrhau ymatebion delfrydol. Mae'r gweithredydd niwtral yn rhywbeth i ni yn gwneud heb fod
ni'n fwy neu'n llai debygol y bydd yr ymddygiad yn cael ei ailadrodd. Mae'r atgyfnerthion wedyn yn ymatebion i ymddygiad sy'n gwneud hi'n fwy tebygol y bydd yn cael ei ailadrodd, felly reinforcement, ac wedyn mae'n acosbwyr ble yn amlwg mae'r ymateb sy'n cael ei gwneud yn llai debygol os fydd yr ymddygiad yn cael ei ailadrodd. Mae'r atgyfnerthiad cadarnhaol yn cael ei gryfhau gan gwobrwyo fel bod yr ymddygiad hwn yn cael ei ailadrodd. Mae hefyd gyda ni'r atgyfnerthiad negyddol ble roedd cerrynt trydanol yn cael ei osod trwy'r bocs mwyn i'r llygodyn cysylltu bwrw'r lifer a felly y cerrynt yn diffodd. Wrth edrych ar y papurau arholiad o'r gorffennol, gallwn gweld y nifer o farciau sydd am rhan yma'r manyleb. So, y llynedd roedd yna 28 marc a 4 cwestiwn, yn 2024, 22 marc, 3 cwestiwn, 2023, 2 cwestiwn gyda 20 marc, a wedyn 2022, 4 cwestiwn gyda 26 marc. So, mae'r gwerth y marciau am rhan yma'r manyleb yn uchel iawn, felly yn amlwg mae'n rhywbeth mae'n rhaid i chi fod yn hollol hyderus gyda cyn sefyll eich arholiad llanol.